Wel blant, mae'n hyfryd cael bod gyda chi unwaith eto heddiw. Gobeithio bod chi a'ch teuluoedd i gyd yn cadw'n iawn. Reit, dydwch wrtha i, ydych chi'n cael pres poced? Yndych? Wel, sut rai ydych chi am gynilo eich pres poced? Ydy dad neu mam yn mynd â fo i'r banc? Neu ydy o mewn cadw mi gei? Neu newch chi wario fo gyd? Prynu fferins, llyfr neu gêm newydd. Wel, yn fy llaw, mae gennau 10 darn de ceiniog. Mae pawb sydd yn ennill cyflog, fel eich rhieni neu aelod o'r teulu, yn gorfod talu rhan o'i cyflog allan am wasanaethau neu trethu. Mae canran o'i cyflog yn mynd ag at gostau dyddiol. Rhaid talu am fwyd, talu bil trydan, neu nwy, talu trethu y tŷ, gwasanaeth y cyngor i gasglu'r bin. Wel, does gynnau ddim llawer ar ôl erbyn hyn, nag oes? Roedd hyn yn wir yn wlad ac yn amser Iesu Grist hefyd. Bryd hynny, roedd casglwyr trethu ym mhob ardal, ac roedd pobl yn mynd atynt i dalu eu trethu. Doedd neb yn hoffi'r casglwyr trethu, oherwydd bod llawer ohonynt yn anonest, yn cymryd mwy o arian nag y dylent. Roeddynt hefyd yn gweithio i'r rhifeinwyr oedd wedi gorchfygu y wlad. Doedd neb eisiau bod yn ffrindiau gyda casglwyr trethu. Ond mae'r stori heddiw yn dangos fod Iesu Grist yn barod i fod yn ffrindiau efo pawb, yn cynnwys y casglwyr trethu. Iawn, mae'r stori heddiw am y twyllwr bach cas. Estynodd Sacheus ei freichiau i fyny ac i fyny, i geisio cyrraedd y brigyn isaf ar y goeden. Dim ond prin allu cyrraedd yr oedd o, roedd o'n ddyn mor fach. Dechreuodd ringo. Eisiau gweld Iesu yr oedd Sacheus, ond roedd cymaint o bobl yno. Roedden nhw'n dalach na fo, a doedd o ddim yn gallu gweithio rhwngthyn nhw chwaith. Felly dywedodd wrthai hun, fe ddringa i'r goeden acw, fe allai weld Iesu wedyn. Daeth Iesu heibio. Edrychodd Sacheus i lawr arno o'r goeden. Arhosodd Iesu ac edrych i fyny. Edrych yn syth ar Sacheus yn y goeden. Tirdi lawr o'r goeden yna, meddai Iesu, efo gwen fawr ar ei wyneb. Rydw i eisiau dod i dy dŷ di heddiw. Roedd o'n siarad yn union fel petai nhw'n ffrindiau yn barod. Roedd Sacheus wrth ei fodd. Roedd yn ddyn cyfoethog, ond oedd neb eisiau bod yn ffrindiau efo fo. Casglu'r dreth oedd gwaith Sacheus, ac roedd o'n twyllo'r bobl. Pan fydden nhw'n dod i dalu treth iddo, roedd yn gofyn am ormod o arian. Sut y gall Iesu fynd i dŷ dyn fel hwnna? Roedd pawb yn cwyno. Dydy Sacheus yn ddim byd ond hen dwyllwr bach cas. Ond doedd Sacheus ddim am dwyllo byth eto. Roedd Iesu'n ffrind iddo nawr, ac fe wyddai na fyddai Iesu'n hoffi hynny. Fe ro fi hanner fy arian i'r bobl sydd heb ddigon, meddai wrth Iesu y diwrnod hwnnw. Ac fe dala i nôl i bawb rydw i wedi dwyllo. Bedair gwaith drosodd. Roedd Iesu wrth ei fodd. Pobl fel ti rydw i eisiau eu hachub, a dod yn nhw nôl at Dduw, meddai wrth Sacheus. Doedd neb eisiau bod yn ffrindiau
gyda'r casglwyr trethu. Roedd Sacheus wrth ei fodd pan galwodd Iesu arno, a dwed wrtho ei fod eisiau swper yn ei dŷ. Ond roedd y bobl yn flin bod Iesu yn mynd i dŷ Sacheus. Roedd ddim yn hapus o gwbl, a ddim yn dall be oedd yn mynd ymlaen. Sut fysa chi'n teimlo? Ond ar ôl i Sacheus gyfarfod Iesu, newidiodd ei ffordd o fyw, a dywedodd sori wrth y bobl am ei twyllo. Cafodd Sacheus faddeuant gan Iesu am dwyllo y bobl. Roedd y bobl wedi syrdanu ar ôl gweld y newid yn Sacheus. Mae'n rhaid i ni ddweud sori weithiau hefyd, ond cofiwch bod Iesu yn ein caru ni, a bob tro yn barod i faddau. Mae Iesu eisiau bod yn ffrindiau gyda pawb, dim gwahaniaeth beth maen nhw wedi ei wneud. Reit, os yna licio wan i chi ystyn darn o bapur a blogi fan hanner neu rhoed llinell efo pensel lawr y canol. Ac ar ben, eisiau chi ysgrifennu'r gair cyn ar un ochr a wedyn ar yr ochr arall. Fel bod gennych chi ddwy golofn yna i ysgrifennu. Ac o dan yr gair cyn, dwi am i chi ysgrifennu geiriau sydd yn disgrifio sut un oedd Sacheus cyn iddo fo gyfarfod â Iesu Grist. A wnawn ni wneud hyn efo'n gilydd. Ydych chi feddwl? Gair sy'n disgrifio Sacheus cyn iddo fo gyfarfod Iesu Grist. Wel, dyn ni'n gwybod bod o'n dwyllwr bach cas yn dydyn. So, yna ni hoed twyllo, ia? Yna ni ysgrifennu'r gair twyllo. Iawn. A da gynnu fo ddim ffrindiau yn y gwaith, a da pawb yn ei gysau o. Felly, os ni feddwl bod o'n berson unig iawn, ia? Yna ni ysgrifennu'r gair unig. Felly, os oedd o'n unig a ddim ffrindiau gyda fo, sy'n ni fel bod o'n berson trist iawn. Ia? So, ni ysgrifennu'r gair trist. Dyna ni. Nawr ni adael y golofn yna am y tro. A be am yr ail golofn? Sut un oes Sacheus ar ôl cyfarfod Iesu? O dan y golofn wedyn. Iawn? So, oedd o'n berson gwahanol yn doedd, oedd i newid i ffordd o fyw. Felly oedd o'n berson caredig. Ia? Ysgrifennu'r gair caredig. Be ydych chi feddwl? Gennych chi gair arall? Oedd o'n berson gonest. Ac oedd o'n berson hapus iawn yn doedd. Ac am bod wedi dod yn ffrind i Iesu yn doedd. So, yna ni roed ffrind i Iesu. Iawn? So, fe gennych chi wan restr o eiriau o dan y pennawd cyn ac o dan y pennawd wedyn. Dyna ni. Gwch chi fynd yn ôl i feddwl am eiriau wedyn. Wrth gyfarfod gyda Iesu a dod yn ffrind iddo, sylweddolodd Sacheus fod yn rhaid iddo newid yn llwyr mwyn byw fel yr oedd Iesu am iddo fyw. Ydyn ni'n byw fel pobl sy'n ffrindiau Iesu Grist? Yndan? Mae'n anodd yn dydy. Sylweddolodd Sacheus nad oedd yn iawn iddo fod yn anonest. Dyna chi air da i'r rhestr cyn. Anonest. Oes rhai pethau na ddylai ffrind i Iesu Grist ei wneud? Oes? Dim yn fod i ddeu celwydd na chdan. Na, di nefyd dda na chdi. Na twyllo rhywun fel roedd Sacheus yn neud. A dyn ni'n bendant ddim i fod yn gas. Ond mae'r adnod sy'n licio chi ddysgu heddiw yn dod o 2 Corinthiaid, yr ail lyfr o Corinthiaid.
Pennod 5, adnod 17. Pam mae rhywun yn dod yn Gristion, mae wedi ei greu yn berson newydd. Rydyn ni eto, ia? Pam mae rhywun yn dod yn Gristion, mae wedi ei greu yn berson newydd. Hynny yw, pan da ni wedi dod yn ffrind i Iesu Grist, da ni yn berson newydd. Pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae wedi ei greu yn berson newydd. Roedd hyn yn wir am Sacheus, ac mae'n wir amdano ni heddiw. Wel, fes ni'n licio wan i chi drio cofio yr adnod. A be dwi wedi gwneud ydy, dwi wedi tynnu llun, dwi wedi mynd o gwmpas yn llaw a trio creu siap coeden. Ac ar y goeden, dyn ni'n mynd i rhoi yr adnod, ond rhoi nhw ar ddail. So, dwi'n creu dail allan o bapur gwyrdd ac ysgrifennu'r adnod bob yn air neu ddau. A dyn ni am sticio nhw. Chwi oed blue tack neu bach o lyd. A dyn ni am ddeud yr adnod pam mae rhywun yn dod yn Gristion. Mae wedi ei greu yn berson newydd. 2 Corinthiaid 5:17. A dyna ni goeden fach. Debyg i'r goeden ddari Sacheus ddringo. A dwi hefyd wedi bod am dro a wedi torri cangen bach ac wedi ei addurno hi gyda'r adnod a dail bach eto i greu coeden debyg i'n Sacheus. Rwy'n hon ar y tŷ fel addurn ac wrth i basio hi dysgu'r adnod a cofio. Yna ni, edrych ymlaen i weld eich lluniau chi ar y grŵp WhatsApp. Dwi'n gwybod bod chi gallu creu pethau da ac edrych ymlaen i'w gweld nhw. Hwyl fawr am y tro, tra'n tro nesa. Tara.